따라브로 따래. 부토로네 칸독보 야바 크라디 칸독시니 뽀잉 호나부데 시입다래 해 세. ngasi numit yam phaba male mafam tarani ko aikhoigi se bause 호이니 아두부 아이나 하이디 아이코이기 마이바 반지 굿바 잉베싱시 루홍버기 아파버 누밋 비비디 얌해 타벅 슈버 파버기 누밋디 비버다디 꼬맘 kainoda migi luhong pantha laurok panthai dana leinari sidi 숨는 억더부 하바 미 뿌너먹시 로록 반타디기 루홍 반타나 카레 킷타와 야우나 버도노 숨 우바 luhong khongdong ba hai sidi nong sing ta daba matam phaba khonggang khukang ba matam ngainari ni kaino 호이니 어두너부 이코이더수 루홍버기 셰바오 마야마마 퉁아레드나 농마다 마팜 망아데기 따라 바오버 퉁러럽디 칸도 칸진 카레디 또그따이드나 ho isan nupi se yeng bala abani mi numi lep narani khara sa lauda ba yari bro ai khoi gidi matom tani college gi oza masu oizari tarai na awun pot khara khaktana loisin basu pamjade aidi khulang laman khara sa thu hoba ta bani kai no moi ba 호이니 아두너부 하이베니 ngasigi 셰바오 따라니 하이다이네 mani tarani 땅아이 se 바다버네 까야노 야라디 키테디 칸독 셰바 as khoi ma pa chi di ba se hai ma sidi itai kumar gi masagi ni he 예 따꾸마르기 마차 한덕 폴리스 칸킵도 오이리니 mani isanupi gi luhongbada washing machine dumadine mangonda tharo dana hairamabani simadi soiba yaba je babuna te ko 파레 마탕 아마 물럭걸 우영시 simana nongai them basanta maite 예 어두디 와자 버선터니네 해 isanupi se sigi thak yaunaba oja sinane section na hona bira kraponi 호이 마두디 소이베 야로 해 마마 yum thiraga se bawa ma aigi natraga moi pabungi mingda thawoina thilakpa haibase khandok khanjin yaba yaw roida moi babu 파레세 로이네 마키 메밍 마타 파둔 레이버 홍여데다 마르티 아무사갈 마두슈네 칸독보 야보 오이롬드라바 아이코이니 케놈 카나라시 adu oiradine se mitka se oisillaga satke se aina khallaga salakpa mandana ba 호이다 이따 살루다 낭기 홍나비 마레 야묵 떠올레르노 바 하이 살로니 그나 요르메 haima sidi akhoi ibung ahangi masanupa tomba boinaugi ni ne moi pabungna khandok si hairaga na ne ipamgi sima het khandu asida 마마 마두부 홍나바 타박러니 해 이바이 알게 타바이두디 에코기 통이네 나한 해징 보는 미터 너트로 ngan 라우고 하던 하요리도 as sigi wase ibemaga tahaningde ko aidi tolo phangjari se tha hom katangai jari hek phangbaga ikhoida loina pi hanadagi puthaduna leirabanina samudrada thum thadabaga ne sap manai imung sinadi iho hoduna leirabanina isana pusallakpa kharabudi kabu kayoibagi utong ahobaga sab he manare se ma thabak chalhodorabani biamado ibiyama sakhraga oina khanarasi ma tahangumsi ko 파레 어와세 삼절라시 ngasi기 심어땅디 란투알라시 레카이기 나마네비싱기 마이라성기 머룹도 셀레리브라니 크라홍소 karigiya 쌍나 보행 카르 야오르비슈 마야이 쌍버가 거리가 ngasi 각기다 먹다 루파 리싱 따라 묵디 성해 성인 해마마 as sindo yam sawida khoi mairagido secretary ayingbido mamingdani ingiba macindine kalien nungsani 신도이도 소이드나 보헌업다래드나 혹집구 거리 럼비 레리게 makharongine moi babunga tinaba tamani mayep khongbado sendoy adum sandokpani luhong khongdong ma matamnina mayep khongbasu yam toina satli hairami
ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯗꯤ ꯃꯥꯌꯦꯞ ꯌꯥꯎꯕ ꯐꯝꯁꯛꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯠꯅꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯪꯕꯤꯔꯨꯔꯒꯦꯔꯣ ꯃꯣꯏ ꯕꯥꯕꯨꯡꯅ 이까이미 이샤노피 콜레주 와자 오르가 루파 리싱 따라 각당 마토이 가비데 부게도 이까이바 ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗꯕ 이 노이 누피 마셰니드나 ꯍꯩꯃꯥ ꯇꯥꯃꯅꯤꯗꯅꯦꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯦꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ 아스 베말 마레이 다우노로 셰바 톡시 하르가네 로이 톡톡시세 ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯕꯤꯌꯣ ꯆꯦꯕꯥꯎ 10 ꯀꯦꯟꯁꯦꯠ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯊꯅꯥꯅ ꯐꯥꯔꯗꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ 나때 아따이 도수 이바이 한기 두부 짰더랍디 까리 ꯍꯥ 오이도리게바 ꯇꯣꯛꯄꯨ ꯇꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯨꯗꯦꯁꯦ ꯐꯣꯟꯗꯅꯦ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ 까마이 하이도토리바 ꯍꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯂꯣꯛ ꯂꯥꯏꯍꯧ ꯀꯟꯃꯟꯗꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯗ꯭ꯔꯤꯞ ꯀꯥꯞꯄꯤ 헤이 아이 나수 나다나 하셨냐누고 이스 뽀잉 리터비덤다 나리에 까이나 낭 오이네 핵 나신나로 아이딩아 뭐이고 ꯃꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯗꯨꯁꯨ ꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯏ 아스 이 베마 까이솔리터바 타복시다 낭 아속 얌나 만인나 할리시 까리노바 하 낭네 ngasi네 콧 여르크니고 ꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯄꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯦ. ꯄꯣꯌꯦꯡ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯔꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯣꯞꯆꯒꯗꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯐꯨꯕꯤꯌꯣ ꯑꯦ. ꯅꯪꯒꯟꯁꯦ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯆꯒꯦꯁꯦ 아스 이 베마 이마, 바보, 그이노 깐나 낭나비리도보 용로나바 박랑 가gat나박시다 따라로이 칸나박이 와니 로이네 따따나바 ꯉꯥꯛ니 아이 이까이제이바 이마가 바보가 사이다기 ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯀꯥꯕꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯔꯒ ꯄꯣꯠꯌꯦꯡ ꯄꯤꯕꯗꯣ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨ ꯃꯝꯍꯟꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕꯗꯣ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ ꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ 2,000ꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯂꯪ ꯂꯃꯟ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒ ꯁꯛꯈꯪꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯁꯦ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ 베마 ꯑꯩ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ 힘스나 ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅ ꯀꯝꯗꯧꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯟꯕꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤ 베마 ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯊꯟꯗ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯄꯥꯊꯍꯟꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯧꯖꯔꯣꯏ 바기 힘스나 ꯁꯥꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯦ 이마 빠붕다 강한바다 그슈 이까이팜 톡대 ngasise sutini nupado mani thoi kawe haiba natro ima ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ SDO ꯃꯅꯤ ꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ indom chadagi phone number law male amuktang unasi haire aishu warep ama lawnabagi damak chatlibani ima pabung nacha sa charukhige ꯕꯦꯝꯃ 옥도덕이 꿈틀어입었시 현스나네 마우사 아이는 우키바 이섬섬섬 마기 마떡세 콜레지기 오자 오리비 방원덕이 아웅보 우디 마약간나 기에다바 마이통 마수 상신다바 밋 아마디 진반 마히로이 오이가기 마학도 마시슈 아둠 오이리 홍lâm 하이바부 마기 삼랑디 릉중 빡람드레 좀 필요할 자는 락리비 르푸레 열고 수위비 마학부 말랑도 마가 또나 디나나 마포 가이다 닝두 예베 삼랑시나 타오갈 또비리 som mani thoi 마니 아도 오토시부 사가더리바 와리시기 로실락바다 한민나바 농아이따바 오이바수 야이 kuigadaba natti haijarami ngaijarasanuda swaida sum phamgadra hoi restaurant asidagi kitang lapthopa anouba unasinba loikraba asauba uzawasi mafam ase aina semanjabane acha thakarasu akhana chamna semjai jingnabi ganuko waiter sip hau ai mafam sida jangan jaroi ai lok phokjarake
SGOꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯄꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯃꯐꯝꯁꯤꯒ ꯅꯛꯅ ꯈꯥꯝꯂꯤꯕ 800ꯒꯤ ꯀꯥꯔ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯨꯝꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ 이숨 숨버금수 칼리. ꯐꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯐꯝꯖꯒꯦ. ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯕꯣꯔꯥ ꯄꯥꯛꯅꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯍꯟꯖꯕꯅꯦ. ꯌꯥꯝ ꯐꯩ. ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯋꯥꯍꯪ ꯈꯔ ꯍꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯨ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛ ꯈꯔꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯁꯦ. ꯃꯤꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯧꯖꯒꯦꯀꯣ. ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯅꯤꯊꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯍꯣꯏ. ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯁꯛꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯕꯨꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯔꯣ? ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ. ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯟꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯍꯟꯕꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯆꯨꯝꯗꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯈꯤꯗꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯁꯤꯅꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯁꯤꯟꯍꯟꯅꯅꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ. ꯁꯣꯝꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯔꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯍꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤꯅꯤ. ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯀꯤ ꯇꯦꯁ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯈꯤ. ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯦ. ꯅꯊꯧꯗꯨꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ. ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯦꯟꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯖꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤ. ꯅꯊꯟꯇ ꯄꯣꯛꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡꯊꯕ ꯐꯥꯟꯗ ꯐꯝꯅꯕꯗ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ. ꯁꯣꯝꯒꯤ ꯅꯑꯣꯡ ꯅꯇꯧ ꯇꯝꯖꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯇꯞꯅ ꯐꯒꯠꯂꯛꯈꯤ. ꯃꯦꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗ ꯃꯥꯔꯛ ꯋꯥꯡꯅ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯐꯥꯔꯁ ꯗꯤꯕꯤꯖꯟꯗ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯣꯖꯤꯁꯟ ꯂꯧꯈꯤ. ꯁꯦꯀꯦꯟꯗꯔꯤ ꯊꯥꯛꯇꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯔꯨꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯤꯟꯅꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯒ꯭ꯔꯦꯖꯨꯑꯦꯁꯟ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯃꯦꯠ ꯈꯔꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯖꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯛꯖꯔꯤ ꯀꯥꯔ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯔꯁꯤꯅ ꯊꯠꯆꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤ. ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯉꯛ ꯌꯦꯡꯈꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯁꯨꯞꯆꯤꯟꯈꯤꯕ 800 ꯀꯥꯔꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯧꯖꯔꯤꯁꯦ. ꯀꯥꯔꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦ. ꯏꯁꯇꯥꯔꯤꯡꯅ ꯊꯕꯥꯛꯇ ꯌꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯗ ꯏ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯎꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯛꯖꯔꯤ ꯀꯥꯔ ꯊꯧꯕ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯄꯤꯈꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯔꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯖꯔꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ. ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯁꯦꯝꯕꯤꯈꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯔ ꯁꯦꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ. ꯒ꯭ꯔꯦꯖꯨꯑꯦꯁꯟ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯁꯅꯥ, ꯇꯝꯅꯍꯜꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯣꯛꯈꯤꯗꯦ. ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯧꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯈꯛꯇꯪꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯦꯟꯁꯅꯥ? ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯟꯈꯤꯗꯦ. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯅꯥꯏꯕ ꯁꯝꯕꯜꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯂꯩ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯍꯤꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤ. ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯟꯁꯅꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕꯒ ꯆꯥꯟꯅꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯍꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯗꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ. ꯍꯦꯟꯁꯅꯥ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯔꯚꯤꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯔꯟꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯤ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯏꯊꯟꯇ ꯄꯣꯛꯄꯤꯅꯤ. ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯁꯦ ꯋꯥꯒꯅꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃꯅꯤ. ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯇꯝ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ
ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯀꯞꯈꯤ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯔꯁꯤꯗꯅ ꯃꯅꯤꯊꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯁꯨꯃꯨ ꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯤꯕ ꯑꯣꯛꯇꯣꯁꯦ ꯑꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯕꯣꯔꯥ ꯄꯥꯛꯅꯝꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯝꯍꯟꯗꯅ ꯆꯥꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ Halo, Yaima, Nayambagi luhongba matam, matang thagi tang tara da tare. Matam sana lip loko. Ngasi di lekai masin uong gimni na ay na hai gre. Nayamba ahalgi luhongba je sopa yabana te khamba. Natay mo oido rido. College gi ojani ne. Masak machu chung piran chara ba. Namai bani na pamja waido chap chana he thoe he. 야래. 타모 아주 하이겐 동. 까나도너 무 칼레자 타우비리두나. 에라 칼레자나 때데 케비시나. 나샤누 파야임데 루홍무기 파우 강한자다. 아이디 노이기 누미당 와람기 WO 싱도 어두디 에브리다이스 타우리보이 닝우레. Kaino WO idi. 와킹 오피서 마얌 레이다이네. 와리엠 오피서 하이수 야이 WO. 하이 짜토이. 미 마멀 얌방 앞테 니뿔리도 칸바. 케비시나. 난 감질로 분치 콩자체 스테이지 머리 레이거니 까이누 스테이지 머리 하이시디야 아마다 앙앙기 스테이지 아니 슈바나 나하기 마탐 아니 슈레 아움 슈바다나 타박기 마탐 까이누 타박기 마탐 하이디야 센톡 람비 방드나 용 까이 빨라가 누피 앙앙기 호나바 마탐 마세 타박기 마탐 까웨 아이기 미잉니고 아두디 머리 슈바 스테이지나 까리 포타바 마탐 펜션 방이시야 오이네 낭주 아이조 펜션 방에드나 땅깍시기 마루 마빵 세모호부 하이브세 미오이브기 과이데기 루부 땅깍니 아이기 후지기 마루 싱제 이삼 찬나 칸자누고 랑나바 야바 미오이 아마트 야우디네 마샤마수 doctor engineer scientist CM이 뭐 학더니 칸바 아두디 모이 바운 칵다 nga이레네 노 피시디에 까리다 노토이바 이샤피바 아니 알미도 로인 레이 닝올마 야위 doctor니 로이나 루홍에 마얌 아할세 SDO 오이디 거 खरे थिएंग तक लुहोंग दौरी मखोई लोइना चिथादना तौफम थोकपा मथौ तौरगदबनी हाइबसिबु फैमिली नोपगी वारो यारेसे इबानीसु पेंशन फंगिसिदी फंगे इचागे अखोय एनी चंगनर होनबदु असलिम पानीसे कैकांदगे मनाव खुंगदा मुगे पिरुदना केबिसना कैदौरगे सेलगी वाना तिने हे खोकन पांगनबा यंग लाउना लेबे इमुंगनी हाइबदु उनिंगीदना मनाव नुपा अनी आर्मी नी अमना कैप्टेन नी अमना मेजर नी नागियत गार का तौहनबा अदुगा नसा नुपीसिना डॉक्टर नी हिदाक लांगथका लोइना हलंदना सिक्सिल हंसी हाइबी नत्रने केबिसना महाराज कुमारी केबिसना कौबियो नंगसिए निंथेमचा निंगु लोइबै मतिक मीबु करेम नबदि हंदे हे नंग इहे निंथेमजा निंगोल ओइबै नतिये गुंदा लोखोइगी लोइनबी ओइरुबगिने खंगबियो नंगजिदि अमा इचा नुपा हलखरे गाड़ी मखोन तारेने कार मक्तनिको गेरे सिना मनाव नीना लेइरगा थममीसे मागे मारुति 800 से मतम लोइरसिबु कंडीशन फरीदना वैलिडिटी एक्सटेंड तौदो मोटर व्हीकल ना याबिरे एदना याम नुंगाइना थौरी मा आई बुंगा मा पाबुंग आई हंजरे बाबू होय ना फिनारोंदो होंदोरोसो अदुगने पाउंगने वा खरा खनसिको होय मा करिनो खना दोइबो हेमा नचानुपा से बोर ओइदोइनीने खंगाबा बोर सिगा नंग करी खनगे हाइरिनो हेमा मागी अपामबसु हंगबो ताइदना कइनुनी अइना खल्लिसे माना पामलोइदबा अमत्त नते खंगाबा मोइ पाउना खल्लिना करी खल्लिबा अइन खल्लिसे मेन रोड तकिना इंखोल अकोइबा येना खालुखा मचू की फिजंगना पुंगलंग लंगना खनबा इलेक्ट्रिक लाइट ना कक्सियंग चटप उहनबा आई मई ममलगा इमौ मसक थियन गिनीने
마카롱기 이나옹 빠세 누피는 건바세 아이 마이 팔랑세 플러스 떡신데나 피정 간전도인 하레 두니 미 센톡 픽पगी ngamna 호나지리바 ngang 누피는 ngapa kai heta ngang 에이 낭나 아이 ngam버디디 모이도 팔란데나 오토이데 공호이 바웅시죠 에이 제일 타브드네 군 잡비덕이 양카이 짜마 잡비 빽빽빽빽 라오보도 아한 멍악다 타도인 아이센 따나라가 셀 아한 바 파이비럭다바 마카이 소나뽕 마야이드 상비가 노 하이버치 아마 텟바 야브라 아니 카나도리 카나도리바 오 라오 아 농사는 농사므로 엄참네 아이 동네 자농 덮고 주는데 나 자기 탁나와 하이 마히 아잉범던 니 셈비우드나 바봉 아이 오피스다 턱실lep보다 ngairi 파려 아서바 마 한다키 루홍버세 이몽기수 어로이베니고 아두나 파나 키땅 몽 따나 방톡닝이 마니 샤나 고할라야니 나천 누피가 나나오니가기 루홍버도 미나 고마이 오이나 키고 나천 누피 독터세 마이 누파도 코이 켄더기 MLA기 마사가 오이베네 마이 루홍도 시엘 타바나 티네 하이더버니네 소노뽕 마야이가 밤바 할징도 로마나 조고 여럭더버싱 이나피는 시엔용피 하이너리니 가봐 많이 먹네 한데기 이샤기 루홍부시도 토건 잉기시 바봉 아 한덕기 나사기 루홍버시 컨디션 크다 야나자바니 에 까리 컨디션 오네 붕아 하징포 똑바 에 까이는 하시보 땅아이 파다바 이몽 만ung khradang chinhai oina pau phanganba sonapung mayai ani koi koina phambinaba ngamjaba khradang katluba maduna chebau oiba 아씨 아로이다바 sel thabigano haiba 예 thoina make semdaba pung sei tawsingna lohongbagi sei sanba 아로이버기 두마디 이마수 야이 이모 이마 야이 루홍베 이세이니다나 부카이노니 아래 이게 살레 마마이도 아두 아할라만 밤미바 소나뽕 마야디부 판판 가야 종디 이마디 잉게 쏙잉 해잉디 ngaiko 나마나 자 간너리도 셋나버 야로이다바 야우리고 하이마 마루 마빵 세바오 비다바 하이부도 마두 셋나데 가봐 아이디 소나뽕데 셀 타나바 낭 맘돈기 마찬우바 뱅 매니저 무인드로도 아두로 루파 리싱 양카이 비신 먹고예 셋나버 야가다 와 간너시고 오이로이다바 nasana mo ni gi ware base nusibiyo lohongba base festival nate cheba ho ma phanglabarina laisida kaya amasu ningonda gi koi puraga aikhoi da pangba lakani hojiki matamda lohongba gi cheba phangba sor ma pi honba imung sing masing yam khalaklabini ima yaraga di ahalsingna aikhoi gi lohongba se court amada isam chapna loisin ba yarabadi hena phani haibasi 에라 아이코에니기 짭만하고 와칼 아두부 이마 이파이 부나 자다람바 컬처를 링드나 탐나바 라이닝 라이프기 오이바 더럼마두디 묻기다나바 방톡보다 야나자바니 마세 이마 빠봉누수 농시네 야비요 아저바 낭기 와시부 까이노니 까이노니 마 하이르 미시보 까이노 마 하시부 에라 하우나데다 나 마마니 나 사세 가라 테무 루홍은 미터 이사기더먹 아이기 떠우버 ngambesi utke네 kebishana 사우나데다 까이동니 юм발로 하이나보다 까야무 와키 코이니 와드로 아도 우신나시나 무기야레 홍도레 후지 깐나 예나르군치고 고르메레 서우저게나 하이저럭자니고 아이디 야로이 무힌드로다네 셀소이바 까이네나 바이네 피키비 첸도 럭톡비루소 이자기 와세 마마 아이디 서포트 타우레 하이시니 서포트 타우레 아이디 안덕기 시디 루홍바 하이로니네 누피 마사두가 우너르부다 컨디션 탐럭이버시나디 아이기 이사세 누피기 고도움비다 힝바미오이 오이거다 우리 에라 아두고 맘바우디 군달로 거기에 이뭉더 오이 촉다버디 강바 이잼씨, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯩꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯦ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯏꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯥꯁꯤꯕꯨ ꯏꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯕ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯋꯥꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯟꯅ ꯏꯃꯧꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ
ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯄꯨꯝꯊꯣꯛꯇꯅꯒ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯣ ꯁꯦꯟ ꯊꯥꯟꯗꯕꯒꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯏꯋꯥꯠ ꯋꯥꯠꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦ ꯁꯦꯜ ꯊꯥꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯤꯡꯉꯤꯅꯣꯕ? ꯑꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯅꯤꯊꯣꯏꯅꯅꯦ ꯑꯣ. ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯗꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯌꯦ ꯑꯁ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯊꯣꯏꯅ ꯆꯦꯄꯥꯎ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯖꯦꯝꯁꯦ? ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯀꯦꯛ ꯀꯛꯄ ꯀꯥꯁꯦ ꯐꯦꯁꯟꯅꯦꯌꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯦ ꯐꯤꯂꯝ ꯅꯝꯕꯗꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯖꯥꯅꯤꯀꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯅ ꯐꯤꯖꯪ ꯈꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯧꯕꯕꯨ ꯏꯊꯛ ꯏꯔꯥꯡꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯜꯍꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏ ꯃꯤꯃꯤ ꯄꯣꯌꯦꯡ ꯀꯥꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯩꯃꯥ ꯄꯣꯠꯌꯦꯡꯁꯨ ꯂꯧꯔꯣꯏꯗꯕ? ꯂꯧꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤꯌꯦ ꯖꯦꯝꯁꯤ. ꯃꯥꯅꯤ इमा आई चटपा तारे को इमा की हेंसना mahausaगम nasabi khudang sikpira roitra nasaba manam nambira roitra ima gi bema ima isa oi bagi nungsi bagi thaurin phanayamna kallabasu ngasigi nangi khongchat asibude punna thamba khangamla roine ima gi thubi इसादीने नकोक फाउबा सिक्तना नसा निंगोन पिबा संदोक्तुना नुंगाई याइबी मरांग काइन पांजरो को इमागी हिंसना बाबुंग नकोइबु उरगा ngasi aina yamna kapningliba si karigino mahausa aigi pi urbada nungsi na thembikhiba babungna karisu tauba ngamdaba amagum nasaba yengduna lairibatabu karigino babu Bema. lairik tamlingaigi matamda bema thenge haina tuisan mafam kayada koina pubikhibado ningsingla ngasisu thenglabra babu Pagi Bema. Nangondagi hena tangba. Nangondagi hena sengba iraldi. Ipagi di ani suba natene ipagi di. Masa ningol sibu kayagi matik nung sijabagi haibado. Taibang panda ningon poli ba mapasing na mayek siyena kanglunggani. Adubune ipagi Bema. Aigi iraldi oiraga aigi oiba yadabi iralse isa ningol oiram lene pagi ensna ipani yai farol pirabani isadi napuro ibagi sa henjabi oiduna sada noda sanduktuna nunga yai pana paluro ko ibema la ipani nambu Napuro bagi yung paupa timbira ke. Lala ho ibig. इमौसी हे लाकपदगी युम असे लाइरेंबी लेंजिंदुना लैबगुम हेक निंगिदा कनागी सुमांग थेलोंगी ना खालु खा कासे नापी मकाम त फैन ताहंदेन से धुप थामै मनमसिना अस अमुक तोय बैसा से सत सत ते खत हली से
마나 떠리부 이모누 이마수 이라짜이도 라이렘비 이마이비 마 레이메렌수 사나마히 바이붕어수 노마 반바다 아텐 potkat 똑텐세 인콘기 라이수 아둠 닝제이 눅시그레 아, 깨비스나. 까이 하게 아이 워킹 할래. 아이 센데 농좀 부들어. 호이 에이. 워킹 ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕ 이만업ꯁꯤꯡꯗꯣ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯅ ꯎꯅꯔꯤ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯇꯦꯛ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦꯕ ꯑꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥ ꯈꯨꯗꯛ ꯂꯨꯈꯤꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯖꯨꯒꯦꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯤꯃ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯇꯒ ꯍꯩꯕ ꯅꯪꯗꯦ ꯕꯣꯇꯜꯗꯅꯦ ꯒꯠ ꯆꯤꯡꯉꯤꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯆꯣꯟꯊꯍꯧꯔꯤꯁꯦ ꯈꯨꯊꯛ ꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅꯅꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯞꯄꯦꯌꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯀꯞꯄꯤꯕ ꯑꯣ 이마ꯒꯤ 이붕어 ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯣꯌꯦꯡ ꯄꯤꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅꯦ 이붕어 ꯑꯩꯗꯣ ꯀꯞꯄꯦꯌꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯜꯆꯔ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯅ ꯊꯛꯄꯒꯤꯅꯦ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯆꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯏ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗ ꯊꯛꯑꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯃꯁꯦ ꯀꯜꯆꯔ ꯇꯧꯕ ꯌꯨ ꯈꯨꯊꯛ ꯀꯧꯏ ꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯧꯗꯦ ꯍꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯕ ꯈꯤꯇ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯐꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯜꯆꯔ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯈꯪꯉꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯜꯆꯔꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯏꯃꯧꯁꯤꯃꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯎꯏꯕꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯎ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯣ ꯕꯦꯜ ꯐꯥꯕꯤꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯅꯇ ꯂꯩꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯧ ꯑꯅꯧꯕꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ ꯌꯨꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯝꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯅꯈꯤꯕ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯗꯤ ꯑꯁ ꯃꯧꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ 이쿠보기 이싱 사바 이루자fam다 탕진자래. 브레이크파스트ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ. ꯑꯦ ꯑꯆꯧꯕꯗꯤ 마디 미니스터가 툴 프로그램 ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯟꯇꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. 마기 ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯗꯤ ꯇꯤꯐꯤꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯆꯈ꯭ꯔꯦ. ꯐꯔꯦ 이쿠보 이니엠포기 ꯆꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯑꯒꯦ. ꯄꯨꯊꯣꯔꯛ 이모기 ꯆꯥ ꯏꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯛꯀꯦ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯍꯅꯨꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯕꯨ ꯏꯔꯨꯂꯨꯗꯅꯕꯨ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯗꯤ ꯊꯛꯑꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯏꯅꯦꯝꯄꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯣꯗꯅ ꯑꯗꯣ ꯆꯥ ꯊꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯁꯥꯕꯁꯤꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄꯗ ꯀꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯤꯅꯦꯍꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯆꯟꯅꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯉꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦꯀꯣ ꯂꯩꯇꯦ ꯆꯥ ꯊꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯕꯅ 이몽기 마빵글 생각보다 까나할리 부토라 눅시드로 민가욱 타고과세 쏨나 가우리시 영네 눅시드라이버시보 이꾸보 이년보가 이거시 눅시드라네 ngaiko ai bathroomda changga iruja thogige imong siemba breakfast to pajana haung sage aduga imogi wangang tage ai iruja thogige 오 파니 마쿠 이붕어나디 윤반 산나비세 카라 왓피럭पनिदो 이사싱시 마빠 만다나부 호나버다 하나이 누비에슈 파나디 와제라키버니다 야드레 후직티 아이루 양가세 게게 라우레 쾅시주 벨 파레드나 세라 이사누빠 알미 ngakta poomina imau animau isasingi matung loini ingiba iseng sengna hairabada haukiba imau ani se makhutki mahawdu mayek sengna khanghaudrabne ba ise lao nakusu loijara anida ngaiko nangbo thabaki matam thengoi bema inemna tawbo yaba kharosu dum na teng pangi kainu nangbo loina nangida inempo hoi matam yengna ithau pangthoklabadi thabakna kaisu putharaga leihaude matambu nungsijaba singdi thengbasu thenghalloi nganbasu ngalhalloi bema matam yengane ithau tawbo haibase phajakhraba culture amani ne ado nangi class lawbudubu matambu pung kaya dano
ꯑꯩꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯄꯨꯡ 10ꯗ ꯍꯧꯏ ꯅꯤꯝꯄꯣꯛ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯐꯥꯎ ꯆꯠꯄꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯐꯤꯛ ꯖꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯥꯔꯒ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯤ ꯄꯨꯡ 7 ꯃꯤꯅꯤꯠ 10ꯗꯒꯤ ꯆꯠꯄꯗ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯅꯪꯉꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯡ 8:30 ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯀꯥ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯄꯣꯔꯛꯑꯣ ꯍꯦ ꯄꯣꯔꯛꯑꯣ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯃꯀꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯆꯥꯏꯊꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯂꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯁꯦ ꯃꯇꯝꯕꯨ ꯂꯤꯛꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩꯅꯦ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯏꯃꯧꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯁꯥꯡꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯦ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ 이모기 지니시디 에이나 밤잡아 하이브두마 핵토이다 찐바는 이제 납납납 라우나 하우레 해 이nemпок나 너희나 고디 치니 얌 밤이 하이버드다 치니 khara 한타바 마탐보디 오여버니 하 이모 토이비는 시엠버 자시디 지니 숭야우야우들죠 좀 텀만이다 와 이모우다네 토이비 나빠도마디네 아이 각다는 납자기고 까리기 마쿠 이붕어기 크랑크랑 라고 콘지엔도 어디네 이모우다 토이비 까이 납신비도 빡자바 오이 팠다바 이나 타울레이 브로 아이 이모 토이비나 이니엠보 이쿠보 거우보수 얌빡제 에이나 이모 토이비 거우보시부 빡자들어버네 이모 토이비 얌 빡세 얌치 이모 토이비 낭기 윤발론시 까나이 돼 있단 말이 ꯌꯨꯝꯕꯥꯂꯣꯟꯗ ꯔꯤꯁꯔꯁ ꯇꯧꯖꯔꯛꯑꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯤꯁꯤꯁ ꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯌꯨꯝꯕꯥꯂꯣꯟ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯖꯔꯛꯑꯦ good ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤ ꯏꯅꯦꯝꯄꯣꯛ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯒꯧꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯃꯧꯅꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯤꯡꯒꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯇꯔꯨ ꯇꯅꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯜꯆꯔꯒ ꯆꯨꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯃꯤꯡꯒꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯃꯧꯗꯤ ꯂꯧꯖꯩ ꯐꯖꯩ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯎꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯔꯥ ꯆꯤꯟꯗꯝꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯍꯟꯅꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯂꯨꯈꯥꯛꯆꯒꯨꯝ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯟꯅ ꯊꯝꯍꯩꯗꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧꯅ ꯂꯣꯟꯒꯅꯤ good ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯀꯅꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯊꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯥꯗ ꯏꯔꯥꯏꯕ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯕ ꯍꯧꯒꯅꯤ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯕ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯏꯙꯧ ꯃꯉꯥꯡ ꯈꯨꯏꯔꯨꯝꯖꯒꯅꯤ ꯆꯤꯟꯌꯥ ꯁꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯁꯤꯠ ꯁꯦꯡꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩ ꯍꯦꯛꯀꯅꯤ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯕ꯭ꯔꯤꯟꯗꯥ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯏꯔꯨꯝꯖꯒꯅꯤ 야이파레 이모 이베만은 야이파레 ꯕꯦꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯇꯝꯃꯛꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅꯣꯅꯍꯦ ꯏꯪꯂꯤꯁ ꯊꯦꯠꯇꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯏꯃꯧꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯪꯗꯧꯅ ꯇꯧꯗꯦꯅꯍꯦ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯤ 이nemꯄꯣꯛ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯁꯕꯖꯦꯛꯇ ꯇꯝꯖꯔꯛꯑꯦ 이모 이베마 라이릭티 얌나 땀들어봐수 얌나 캉브나 해나 파이 잉글리시 론들어봐수 라이슈 론브나 해나 파이고 이모 토이비 이쿠보 이nemꯄꯣꯛ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯖꯧꯒꯦ 이모우 토이비 ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯤꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯡ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤꯅꯦ ꯉꯥ ꯃꯊꯦꯜꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯎꯏꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯅꯦ ꯊꯣꯡꯖꯔꯨꯔ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯒꯦ 에이 김이시나 ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ 아이기 미치 그놈 장래네 ꯑꯩꯃ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯎꯡꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯪꯉꯦꯗꯅ ꯁꯦ ꯏꯅꯐꯤ ꯃꯆꯤꯁꯤꯅꯅꯦ ꯄꯤꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯩꯊꯣꯛꯆꯒꯦꯁꯦ ꯑꯩ ꯚꯦꯃꯜ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯄꯥ ꯍꯦ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯏꯗꯨꯕꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯔꯃꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯧꯒꯦꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯐꯣꯟꯁꯤꯗ ꯇ꯭ꯔꯤꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯦꯀꯥꯎꯟꯇ ꯁꯦꯟ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯦꯅꯦ ꯏꯁ
ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯁꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯗꯕ 마나 폰다 하이르키베디 이마 빠bun기 돌롭 서룩니 하이네 마시부 까나나 동덕이네 해 마마 ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯥꯏꯒꯅꯤꯀꯣ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯧꯅꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ 야레세 능기 루는 칸버시 떠오른 닥터네 하이도 능 가오르브로 이사기 센세 까이톡던 탐니 마기 방담마 소이는 레롱가니 하우직디 마밋 마마이수 방도래다나 ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯇꯣ ꯐꯕꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯏꯆꯥꯅꯁꯨ ꯐꯩ ꯍꯥꯏ ꯃꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯅꯝꯃ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯃꯥꯏ ꯄꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯁꯥ ꯁꯣꯟꯕꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨꯗ ꯏꯃꯧꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯪ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯂꯨꯝ ꯈꯔꯗ ꯍꯟꯊꯒꯗꯕꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯗꯣ 베말 능세 까나답다 나사는 나사부 얌 손타할래 푸나막 농담바 마기 꾸메이니네 가오근문에 능고 ꯍꯦ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯒꯗꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯤꯟꯈꯤꯕ ꯉꯝꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ 베말 이마기 베마 이마 이사 오이버기 뭉시버기 타우리나 파나야함나 깔라바수 ngasi기 nangi khongchat asibudi punna thambakha ngamlaroine magi thubi 아이기 이럴디 오이라가 아이기 오이바 야더비 이럴세 이사닝 홀 오이람레네 파기 엔스라 이마, 바보, 나코기 와이싱세 나사나 까오바 감대. 이마디 뚱크레다나 그래도라 뚱들어브로 독터나디 능이 비범 얌 파이 디스차스도 빰라버수 더겐 하이버니 독터 린토이도 이천누피기 마마라비네 아이기 와클다 호스피탈다 아잉 아마니 땅 레이버네 헤나 파니나 칸바 아이코이기 호스피탈 싱세 마우사나드레 얌 나레다 Hoi, yam nungai. Doctor nursing su ningthina senabi. Ka si su special ni. Imung manung punna leibagi khudong chaba chap chana pi. aduga nongalamdai pung ama ta dorosibo tumda lekadoraba Tumanida. chaina khulleri bro Atu kyamna di leitre. miludana ira Nangaigi icha piba ama phangle ko khalubada. Pukningdagi pathorakhibani. imaga papungana masunu pasi uraga rauzarambado ai michida adum udun lei imana mapa malena hai aduga pabungna mama male amsu hai as ai ni kai bisni Mingaudo haujik phawba semdok pitri male. Inimpok ikubok koviuba. madu aingonda ikoi koida Koibigano sum miraibadagi aikhoigi ina hauduna semliba mingau singse loina mangkhiba tare. Mingau khudingi wahanthok loina khenai. Masi ipa ipuna thambiramba ipurup asigi asengbalanni. hoi hoi nongma imung manunggi chaklen ama sillaga hongba taredana maramdi ataba singasu
ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯍꯧꯅꯕ. 와라브로 tumninglamani. ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯤꯚꯤ ꯌꯦꯡꯅ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯅꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯪꯂꯒꯦ. ꯅꯪ ꯇꯨꯝꯊꯖꯔꯣ. ngasi기 ahingse aigidi khwaidagi tangba ahingni. ꯃꯔꯝꯗꯤ Nangna aibu high school gi matamdagi nungsibira I haikibado. Noma gi mayek senglakli. Aidi nungsiba karino nomata su khanglude. Adubu ngasidi aigi pukningse nungsibagi ichau thokle. 헨스나. Se aigi ATM card ni paisanbiu. 그리기노 시보. Aigi wahai amana yumban minariba nang aigi sangaudi pansinba ngamdri. 헨스나. మధు అయింగొంద కానహందబ వాయిని అయిన నంబు నుసిబదో నం ఖక్తంని నంగి నరల్ది నం ఖక్కి 오이나 둠 탐자오 누시버가 란 퉁거 예신나바나 아생버 누시버기 마사가도 망키게니 ngasidagidi moi pabung mingause kaujaba tareko. 아두디 아이나수 모이 마마 아이나 거자바 따버리네. ngasi imaga pabungga na aibu yam ngangami. 에, 그렇게 낭감이나. Tha khudingi aigi tolo pabungi account de he hapkiba. Adubu makhoina ngasi phawba lupa amata sijinaramde. Nupi oibigi asonbana ipuroibadadi kupsinkiba. Aibu pokpimal sembimalgi thaurang amani khalubado. Iral langsinba oina thokli. Mase khunai da tayonnaba chatnabini haina michai masing khangdana taba phanghawi. Adubu aina ima ipagi naktagi khong thangdoklamdai. Mikuptuda takhiba wahi paring singtudi aingondadi ngasi phawba muthatpa ngamdri. 그럼 와이노. Imagi bema ima isagi nungsibagi thaurina phana kallabasu nangi khongchat asibadi punduna thamba khakmamde amuksu pawangna makhataki ipagi bema aigi oiba yadaba iraldi isaningol kawe iral sini makhoigi ni haibada mityang pham ani shudraba aina ima ipabu halibra haibase bakum phangdaba aigi wahangni. 헨스나. 아이수 아시아빠 피레바 모델레. 와파마세. 아이 이봉문웅다 ngasi phawa wakatuna lakle. Mase sil nausing amadi ima pawung nasu haraw na yabire. Adubu ngasidi mama oibi nang nasu aigi pirep ase soidna yabiyo. Karamba pirep? ahal ka waming tholgi polubna nantaraba. Inem kugi jaisu masa amatang oijanaba nang aigi ahanba isase inem kuda sinaragi hana leble. Mai papa. Mase ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯃꯨꯊꯠ ꯄꯪꯉꯝꯅꯔꯣꯏꯗꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯧꯍꯟꯈꯤꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯅꯤ. ꯆꯠꯅꯕꯤꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯏꯅꯕꯗ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯤꯗꯣ ꯃꯁꯨꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯇꯔꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯖꯔꯁꯅꯨ ꯍꯦꯟꯁꯅ. Ima, Babung, aikoy laiye. Ibema. Inimpo, ikubo, Haima. Babung, inaw nupa anisu. Nasu nupa su yaw iye. Sana ibema su yogi ay imo. 그런지 몽골로 요고. Abuwa. 이보 Changsi la mungda. 상어. 이발! 포타로도. 이발! 에이스! 이세. 구름자리! 까리노 까니가 떠오르시 이몽 뭐농 흡던 떠오르시고. 에이발! 시부 거위 서프라이즈! 파레. 이몽 뭐농 뿐나 서프라이즈네 락버세 이셀 얌농아이래. 아도 랭살로 망곤데 학도 포타지. 이세. 미래 시니바이 범인하다봐. 이세. 백. 이셀게 임방니빠 아니 아미더 레이버시디 서웅 서반 가시 숭피랑 자나
온통나 버저그래 파이복부 말리니 세 그리고 이바이 아이기 이사할 SDO 이바이기는 막 누파 시디에 이잉비 이야막 야들 예 셀로레 이포 이를 로이베기 타갈리니 하이기들 칸자네드나 마디 시타오레드나 예 지타비누 이바이 세 아이기 산파야이마가 도마가 아니 시디에 뭐이 막고 아니두나네 어씨 너무 타것 그래다 마야이 가바 진작 자디 택시 가시 타걸론 이스마릭 준미 왜 우나보 고댕기네 까이놈디네 좀 나빠가네 타걸라니바 이셀 타겟바야바 이사 복버기 마이 빡바 하이브두 마두니네 이셀 아도 이바이 아이네 이타해 타세번 감다바 쿠타것 아마주 이샤싱다 합실레이네 까리노네 이셀나 타자다바 모이네 까리까리 타겟바디 합실라게네 이셀 오 모이 마샤싱도 이샤비와 싱네 얌네 루네 담비 이시네 아이기 이마우누 파다 타겟 겠다고 아마 모이나 하네 타겟 그라 보이레시야 이바이 아이디 나찬 누피세 루네 떡제디고 이셀 아이세 군다 오르미 어허 나찬 누피는 락바 깐만 바다기 이바이 미기 탕디 샤우데 아직때 이바이가 이시가는 복비바 이모 사나시 락바다기네 카야치드네 파다 하우디도 아마따 타다자드레 이셀 이바이 학상기 라이나 디나 하이버시디 굿나 카야타 합실리바 파타버 신작싱 시대기 오이럭뻥 학대니 꼬이세 호이 쭈미베 Mỗi bà bùa. 아하 그도래 Tà 사나이비마 Ôi chú nó ba xí nè mà ma này lấy đâm bắp cá xí chẳng chỉ là cái này phá mùng chỉ cả khăn là cái trông chán này đi bà. Anh tôi mà cái photo cái album sinh đồ gì cái nè. Bố bố xí bù cả nà rồi đó hàng gì mà bố ta mà bố nè. Năm anh nè để không mẹ bà. Anh tôi cái đi chú gì nè hay mà. Ai khơi mà xí đi lấy xài đi gì bà đúng nung ngày đó qua đây cái đó hai đi qua đi sinh rồi xí bố. 에이 이바이 나 수누 빠시디네 뿌라 한우분님이 Sinh 아 마보까 아이코니다 이루마이 타자로 이마나 싹 보이라바니 까이네 나티 앙앙 마나 짝바오 비버시부 신기 루온제 시즌나 봐 홍나 브라이바 후이 세 강돼 나 수니 빠닝 댐제 이시에가 이바이가 나네 세나바다네 까임또 와가다 버나트리 하 까이노네 이세나 비리시보 이슈시부 시대숨 담비람하게 하이거든 까리 이노 이바요 허죽 파고 빠오 홍나들이 버네 헤이 기비시나 Cái hai gì? 뭐지 빠오 홍나람들이니 Ôi nè. 네티 마얌시 이묵문웅 흡다나 홍나다나 술라이 Ồ ta Nga si ai khoi ne lak seri si 사나이비마 Na su nu pa si ta daga ina maga ne khara sembiu hai dona ne thilla ini ta da 킬레이네 사나이비마 까리노 딱비리시보 O ta da hoi ne ne lai su ma pung pha na tambi ra khiba imau si ne ai khoi ma se nung sin ne hingmin na bagi ipan tha hai do o hel lare do ta da sau ro ba yum min khon ji ki manung da ne khunu ma tang khong pa da na sa ningon la aboi ning no chen thong ga do ba do ai khoi khangi ne ta da 세 사나이비마나 딱비리보 와품시보 좀러버네 이바이 이모우디 마샤 카이나 봉암자로에나 하이제 있고 hai jai ma bu 라이나 야로이다 보고 이 하이제로 이바이 아두부 에인 이모우다 하이 카이나 버기 차이나는 눅시버기 라이하우 오이버니 세 루홍버 누밋기 이모우기 콘젤 이꾸네 따리 나이셴 하이버세 통마나나 찡컷 민나두나 힝민나버두니 이모우베마 ma ni da 이사는 빠나 능부 닝저버기 맘을 닝템나 마부복기 턱을 더헌시 하이보 와팜시디 낭수 하라우나 야로고 이모 퇴비 신이네 이바이 까리노네 하이리시보 세 이파기 힌스나 능부가 다이들레긴 아 두티 이세 렌셀로 이바이 이쁘복 거의 마이까세 아이기 오래다오니 닝템 아이코이 빠붕나 하이바 타이나 이마나 담라포 스쿨도 기다기 인낙네 하예 이쁘복과 이복과 와할라로이 아이디 바코 잡바수 얌나 하이라바니다 수토이보 시크레다고 까리노네 ngasi ibok tatambi ba wahay singasi boy suna Ninh thêm Bungo Cái thay cái nó một xí lì tụi bún nông bộ 이마 짝 로이로
너희 윰다 한바 탱키니까. 하이마, 링템, 이붕어, 낭기 와하이싱 아시부 이복부, 망라 따이방라 캉드레네. 이마, ngasi uribase angakpa punsigi machu amani ningol oibigi maraibakti mapuroibagi minungsina leppi haiba nasa sengna khangle ima pabungbo aina ningjabase magi thamoida mami takhi mami ado imung manung pumnamak sinba thungna sandokhi ngasidi nasabu imungi mipum khudingna ngak senbiduna taru taruna thambire ma 이마기 베마, 카리논 히타우리시. Isa ningthemse yengbinaba kana leitraba mapu maboki thogal phangjasanu lepnari ngasidi nasuse thilaklabani ma 이마기 토비. 이사나 마마 마바부 닝바기 마미세 이마벨. 낭군바 이사 닝온 방자라바다부 이사 비발레이테 카리기 와루니. 아두보. namana pase oi jaba TV ni hai khini ne be ma tau hai de ne noi bo lao ibungo mani thoi nang su lao ne 왜 그? 이마가 빠붕간 하이리보 와시부 아무튼 못나 칸가큐신 이붕어 마두 오토파 이nembo. 이붕어 아이기 이마 바봉기디 이나오네수 레이. 힌스나 아이코이니 아이나디 유무시다 레이 러시아드나 따뜻한 하이자바니. 마니 토이 이붕 뿌나무나수 아이 와도 하라하라오듬 야비. 카리노네 아이시 아두부 아이나 야옹 인바 하이바시마디 마나 야링드라바 말레. 마니 토이 마키 링드라바 와이 아무카레. 카리와 아이세 이넴 이쿠부 ngaksen게 thawgal toruragi haina imai pa thadok amnabani haribani 이마기 베마 magi phirepna hongdrabada isaning thembu mapu mapengi manakta thamlasi haibase aigi mungi amu ana hongdol redobo warepni 마니 토이 봐 nembo ima nasusibu latna bigonuko ima babung masi magi lengdraba phirepni 베마 babung 아이 강해 이사하기 루호무 놈이다 아이나 하이키 아이기 오이더브 이럴디 이사 닝올 오이럼레 하이 아두부 와야세 닝올 쿠딩기 오이럼드레네 하이뱀 babung 아이기 밤더디 이사 닝올가 짱덤나바야바 이럴 아무탈 이럼드레네 이빠기 헨서나 babung 이사니 민웅치기 작퉁가마 마마마 빠기 다먹다 퉁미러버레 이빠기 헨스나 많이 토이바 라오 이빠 꾸니 라오 이사 생기 맛복디 야이프가 두가자로 이빠니 야이프 타잘 빌어버레 babung kubo